Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Freedom fighter báiyain ól, onorá keén asó? Moradojja báiyain ól, moradojja mujahid báiyain ól, Allar hañsé cúkuriya goró. Allar hañsé cúkuriya goró. Ó Allah, yaki gorábar muúntu gorábaibolla, añárar báiyaindóre kamiyab goráibolla dua goró. Yián kiyór noccá zano né onorá? Iín ehón tuillé diya. Buijjó né ze? Onorá hoói faro né? Onorá ekkána gorí agottú aññí uottú kilifot mazé hoiyí, dua goró, dua goró hoiyí dé. Macállah, becá becí kamiyab óiye Allar rahmote. Tóile Allaye sailé endilla fare diyé, buijjó né ze ó báiyain ól? Bekkún ek zehen ek fehíl loi Allar hañsé foriyad goró. Allah taala añárar báiyaindóre kamiyab gorá fán. Buijjó né ze? Ó zagar mazé hámela gorí kamiyab ór, ze zagar mazé endilla terrorist ókkolor malfottor ziín asé, buijjó né ze? Bekkún kobza gorí fare de endilla zagar mazé hámela goré de, añárar báiyainde cúta muta zagar mazé hámela no goré. Buijjó né ze? Zeçé mal ókkol asé, buijjó né ze? Zaga hínor mazé tobá dá borbad gorí félai fadde. Kuare location só bazi ókkol. Tólla hoité bazi ókkol. Aijjó thaim asé, aijjó thaim asé. Ga uzu aiyó, ficcá no zaiyó, buijjó né? Ga uzu aiyó. Añárar báiyaindólla zeén gorí fare eén gorí dibálla, male de jane dibálla kucíc goró. Tóile báiyain ól, eggúa kessú drone olla buli añára kessú zaga ba zaga, incállah, báiyain ókkol dawot di ainní. Macállah, becá becí báiyain ókkol aiccí. Te onorá añárar báiyainde endilla zaga thík gorí gorí, map gorí gorí mari fare fán. Location thík gorí gorí mari fare fán, buijjó né? Tóile Moge mari fare, añárar báiyainde mari no fare né ki? Eé? Incállah, añárar báiyainde mari fare fán. Drone drone félai fare fán, incállah. Kessú báiyain, mujahid báiyain, nojuwan báiyain, e drone zibá báiyainde, nojuwan báiyainde mojlis kaim goijjé, íbar mazé becá becí báiyain ókkol dawot diyóre aiccí, onorá yó aibálla kucíc goró, ó báiyain ól, onorá zaibálla kucíc goró. Yián asé dé kamiyabi, ar kessú no dekí aññí sóge. Seré fañí ekkán yián dekí dé. Jane de male modot gorón, báiyaindóre strong gorón, dóro-moro gorón. Tará bazi ól, aziya hondilla zóror halotor mazé, zóror bútore roide furer, mucári lokór fúka hábaiyóre, niz kiyólla goillé dé, garit táa fore bazi ókkol, garit goró. Dec bidecor mazé hái hái, muthé fet de ga banailé no óibo, buijjó né ze, fun banailé no óibo. Garit goró bazi ókkol. Yá yó no goillé, yá ar hoóñtte goríba dé? Beci afsúsor hotá, Allah taala onorá bekkúnoré hedayet douk. Dua gorír. Jiníc yiánoré Allah subhanahu wa taala muúmikká loi zaibólla, buijjó né ze, ze zedún faintu, incállah kamiyab hom mazé loi zaibólla bekkúne dua goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.